Bonan vesperon, mi volas montri kelkaj mirindaĵoj ĉe la plantoj. Generale oni ne vidas la plantoj. Tiu bildo montras du spektantoj, kiu diras: "Nekredeble mirinda tiu faŭno", do por la tri kvar papilioj kaj tiel, kaj ne vidas la floro. Nun esploro de la plantoj multe grandiĝis lastajn jarojn pro la studo de la pluvarbaro kaj kiel oni uzas floso, kiun oni metas sur la kapo de la arboj, sledoj, varm-aera aerostato kaj tiel. Do ĉi tie oni vidas la zeppelino, kiu portas la floso al la bona loko. Supre dextre oni vidas la sledo, sube balono kaj oficejo kaj dometo super la arboj. Kiam oni rigardas la plantoj kaj ĝis ne tre longe oni studis la plantoj, oni rigardis nur la parto kiu estas super la sojlo. Oni ne rigardis la radiko. Sed la radikoj ofte estas pli grandaj ol tio kio estas ekstere. Kiam oni rigardas planto kaj parolas pri ĝia dimensio, la centra bildo montras du plantoj, unu 2 metroj ekster grundo kaj 16 metroj en la grundo, la alia 16 metroj super la grundo kaj 2 metroj. Kio estas la dimensio de tiu planto? Supre dextre oni vidas ŝtonetoj kaj plantoj litops. Sur tiu bildo estas 5-6 plantoj. Ĉu vi vidas ilin? Ili estas ĉi tie. Du tie, unu un floroj tie kaj tiel. Sube oni vidas pozicion de floroj kaj fruktoj ĉe en la milda vetero zonoj estas la 2 supre kun la fruktoj en la branĉoj, sed vi vidas ke estas multaj aliaj eblecoj. Supre, pendante, sur la branĉoj, sur la trunko, je la bazo de la trunko kaj tiel plu. O eĉ la lasta malsupre dekstre estas speciala branĉo kiu eniras la sojlon kaj la floroj aperas ekster la arbo. Kutime oni diras: la plantoj ne movas. Tio estas ĉar oni rigardas laŭ la tempo de la besto kaj de la homo, sed se oni rigardas la plantoj, ili movas. Maldekstre estas rizoforo, planto kiu kreskas en mara akvo. Tio kreskas kaj la centro de la planto mortas, sed la planto dorigas sian movon, kion oni vidas sube en B. La planto moviĝas. En C kaj D estas aliaj plantoj, unu
crimpas sur la trunco, dore crescas supren, kai tiel movas sur la trunco. Do estas anastatica hierocuntea, estas la roso de Jericho, kiu rolas sur la sojo. Desmodium girans, tio planto mine havas bildon ĉi tie, estas planto kiu dansas. Tio planto havas folioj kun tri folietoj, kaj kiam vi bruas ĉirkaŭ la planto, la folietoj moviĝas, do la planto movas. Aliaj mirindaĵoj, vi certe konas la Rafflesia arnoldii, tre granda, estas la plej granda floro, ne tute, en la mondo, tre malbon odora, kaj vi vidas la dimension compare alla infanto. Alia tre granda planto estas nufaro tiu Victoria Amazonica, kiu sur ties folioj, kiuj estas supre de la akvo, oni povas meti birdon a infanon. Kaj la strukturo de la folio servis kiel modelo por krei la vitrofenestro en Crystal Palace en Londono, kion oni vidas tie. Aliaj grandaj plantoj estas lianoj, kiuj grimpas apogante sur aliaj arboj kaj atingas la kanopeon, kiu estas la supra parto de la arbo aŭ de la arbaro. Kaj oni trovas tion el tre diversaj plantaj familioj. Odonta Denia estas apostinazoi, combretum combretazoi, calamus estas arecazoi, estas palmo, kiu grimpas, kai kiam gi atingas la canopeon, sub la peso de la tigo, gi iom falas, sed specialai folioi alcrocigas alla aliae arbo, kai la trunco mem, o la tigo mem, accumuligas ie grunda livello. Dextre, oni vidas en planto el la fabazoi familio, la familio de Faseolo, vi vidas estas tre granda, tre dica, kai dextre estas la fructo, mi diros estas piso, tre granda piso, sed con la semoi oni povas fari tre belai gemelo. La du plantoi maldextre supre estas plantoi el Sud-Africo, ili crescas en tre seca loco. Kiam oni promenas, oni vidas nur folioi kaj floroi elirante la sojloj, oni diras, oh, estas herboj, sed kiam oni iras por preni la tigoj, oni rimarkas, ke estas arboj, la tuta trunko estas en la sojlo. Malsupre ficus nymphaeofolia estas la figo, unu el la multaj specioj de figo, ĝi germas supre en arbo alportita en fekaĵo de birdo, tuj kreskas iomete supre kaj sendas longaj radikoj ĝis la grundo. Tiuj radikoj dividiĝas, ĉirkaŭas la trunko de la arbo kiu subtenas la planto, ili kunfondiĝas kaj fine la arbo ene mortas, ne pro la ago kemia arbo kiel de la figo, sed nur ĉar la trunko de tiu arbo ne plu
povas kreski, dikiĝi, do la arbo ne povas daŭre havi akvon en la folio. Je tiu tempo la figarbo mem estas sufiĉe forta, firma por kreski sola. Dextre vi vidas planto el la familio de bromeliacoj, kiu kreskas supre en la arbon je 30-40 metroj supre kaj kreas en la folioj akvarion, kie estas akvo, kaj vi povas vidi ke oni povas trovi kraboj, salikokoj, ranoj, helikoj, efemeroj, skorpionoj, eĉ en la centro tie utriculario, kiu estas malgranda karnovora planto, kiu kreskas en akvo. Je la bazo de la folioj akumuliĝas humo kaj tio helpas la planto mem kreski. Maldekstre estas eŭkalipto, sed en tiu specio la genro eŭkalipto estas tre tre vasta. En tiu specio la folioj brakumas la tigo, do ili ne povas fali sur la grundon, sed glitas ĝis la bazo de la tigo kaj tiel kreas mantelon, veston, kiu protektas la tigo dum malbona vetero. Je la centro vi vidas bokila trifolio lata, kiu estas tre stranga planto. Oni ne scias kiel ĝi funkcias. Ĝi havas, vi vidas maldekstre, folioj kun tri folietoj. Sed kiam tiu liano kreskas, ĝi iras el unu arbo al alia. Farante tion, la formoj de la folioj ŝanĝas. Vi vidas tri diversaj formoj de folioj laŭ la tri arboj sur kiu ĝi apogas. Dekstre oni montras la efikon de la tajdo, do la influo de la luno kaj suno sur la grundo. Ĝenerale oni konas tion sur la maro, sed ĉi tie estas sur grundo kaj la arboj ŝveliĝas kaj maldikiĝas laŭ la tajdo. Tio estas tre ne multe kelkaj milimetroj, do oni bezonas tre specialaj aparatoj. Sed tio estas tre grava, ĉar se vi tranĉas la arbo, la ligno kiun vi havas tre malsimilaj kvalitoj laŭ la tempo, ĉu baza tajdo, ĉu alta tajdo. Se vi havas malbonan lingvon, ĝi ne doras, vi nur povas fari fajron. Se vi havas tre bonan lingvon, ĝi povas fari domoj, kiu lasas, doras fin jarcento. Ankaŭ la personoj, kiu kreis violonoj, sciis tion kaj elektis, ne uzis lignon sen scii kiam, kie ĝi estis kolektita. Ne estas montrata ĉi tie, ke ankaŭ la arboj povas antaŭ senti tertremon, kiu estas nuna esploro en Japanio. Ki konas tiun planton Nepenthes, estas karnovora plantoj, ili kreskas en tre malriĉaj kondiĉoj, do ili kaptas la insektojn
en tiu ujo por digesti kaj havi la mankantajn nutraĵojn. Sed tiu ĉi estas la ili venas el la sud-orienta parto de Azio kaj Madagaskaro. Sed estas unu tiu kiu ne captas insectoj kaj creas necesejon por soriko, kaj la soriko estas allogata per sukero sur la folio kaj venas kaj lasas fekaĵon en tiu ujo kaj tie la nepenthes trovas nutraĵon. Alia rilatoj estas la rilatoj inter plantoj kaj animaloj. Estas multaj diversaj. Ĉi tie estas el pluvarbaro, Cecropia peltata. Cecropia peltata havas sub la folioj organoj kreskaĵetoj. Kiu similas al formica ovo. Do la kaj estas interesa pri odoro kaj gusto. La formico venas kaj poste povas eniri la tigo. La tigo estas kun cavo kaj havas kelkaj lokoj kun tre maldika ŝelo kaj la formico povas eniri la tigon kaj krei ene de la tigo ilian neston. Tio estas bona por la formikoj, ili havas lokon por loĝi, kaj ankaŭ por la planto, ĉar la formikoj ne akceptas parazitoj de la arbo, kaj kiam venas parazitoj, la formikoj atakas kaj detruas tio. Alia ekzemplo ankoraŭ pli interesa, Dichidia major, li vidas ke la folioj havas tri formoj: ĵus ronda, alia estas ujoj, en kiu tria folio venas kaj transformiĝas al radiko. Ene de tiu ujo venas formikoj de nove, kiu alportas manĝaĵon por ili, kaj kiu kreas rumon en kiu la planto trovas nutraĵojn por si mem. Do tio estas nekredebla ĉe milda regionoj. Sed en la pluvarbaro oni trovas tiel diversaj aferoj. Alia maldekstre, alia arbo, kiu el Afriko, kie la tigoj, la branĉoj, havas kavo en kiu povas iri formikoj. Kaj tiu arbo estas nomata la arbo de la adultero. Adultero. Kiam iu estas adulta, no, kiu iu virinoj, ne viroj, oni metas la, oni ligas ŝin al la arbo, kaj tiuj formikoj estas tre, tre, tre atakemaj, kaj kiam vi alproksiĝas al la arbo, vi havas pluvon de formikoj kiu pikas vin kaj la estas tre granda doloro. Tio estas nomata la arbo de adultuloj. Dekstre cordyceps. Cordyceps estas fungo, do ne estas planto, sed mi pensis ke estis interesa montri. Kiu fungo vivas je la grunda nivelo en pluvarbaro. Ankaŭ la formiko vivas je tiu nivelo. Sed kiam la
fungo volas disvastigi sian sporojn, ĝi iĝas en la formiko, modifas la cerbon de la formiko, kiu grimpas la arboj ĝis la pinto kaj tie mortas, kaj kiu tiam la fungo dissendas la sporojn. Do tiu estas stranga manipulado. Alia estas Passiflora kaj Heliconius. Heliconius estas nur sur Passiflora, kaj Passiflora defendas sin per diversaj folioj, ŝanĝas la folioj kaj tiel, finfine havas toksan rompiton en la folio, tamen la raŭpo de la papilio sukcesas veni, kreski sur tiuj folioj, sed iĝas venena. Poste la papilio ankaŭ estas venena kaj tiel estas protektata de birdoj. Alia papilio, mi dirus sciante tion, prenas preskaŭ la saman formon kaj tiel estas protektita de la birdoj. Alia grava afero estas la radikoj. La radikoj de diversaj plantoj de sama specio konektiĝas, kunfandiĝas kaj formas unu grandan radikon. Se vi tranĉas arbon, kiu ne mortos, vi vidas maldekstre sube parto de ŝtupo de arbo, nova korpo kovras tion, kiu ŝtupo ankoraŭ vivas, kolektas akvon kaj nutraĵon por doni al la aliaj arboj ĉirkaŭ, kiu donas al vi la bezonataj sukeroj kaj tiel. Dekstre oni vidas evoluo de semoj ĝis arboj, kie plantoj malaperas, sed la radikoj restas vivantaj. Tie oni montras tre gravajn aferojn nun observataj. Se vi prenas arbon kaj turnas la kapon en la grundo, ne gravas, la radikoj iĝas branĉoj kaj la branĉoj iĝas radikoj. Tio oni jam observis en fosilon, estas fosilo epidodendron. La sciencistoj ne scias kie estas la kapo, kie estas la radiko, estas tute same. En do kaj e vi vidas falinta arbo, kiu redonas novajn arbojn. Kaj sube estas klarigoj pri unuigae plantoi, supre estas unu planto, la sama trunco, brancho, estas unua. Mal supre, post tempo, novae malgrandae arbetoi crescas sur la unua, cae tiel, cae tiel, cae tiel. Cae tio estas vere completae arbol. Vividas en la dextra suba desegno, la numero 2, estas comenzo de planto con la radicoi. Supre estas inter branchoi timem. Do evoluo de la arbaro de iuna matura cae mortanta. En la pluv arbaro estas multe pli da suno, malpli da umido supre kaj mal supre. Uzoj de arbaroj, maldekstre estas sovaĝaj arbaro, sed dekstre dividas arbaro post kulturado de la
personoj en pluvarbaro en Azio, ili iom post iom forprenas la malbonaj plantoj, toksaj kaj tiel, kaj metas bonaj, kaj la arbaro estas ankoraŭ granda arbaro, sed estas kulturo. Pri malgrandaj trukoj pri uzo de plantoj. Maldextre sube estas formiko kiu protektas la arbo, do la personoj metas bambuso de arbo a arbo por permesi al la formikoj pasi de unu al la alia. Mi ne scias, ĉu mi havos tempon klarigi kion. Komunikado estas ĉefe nun konata por radikoj, sed ankaŭ la arboj sendas gazoj por komuniki inter alia. Darwin diris, ke esti inteligenta estas toge respondi al la medio sen antaŭjudi la manieron. Se oni rigardas en vortaro defini de intelekto, estas preskaŭ nur por homoj, por kelkaj animoj. Ĉe plantoj ne estas la sama centra sistemo. Mi ne povas paroli pri kuprecoj kaj pasifloro. Ĉe plantoj estas distribuita decido kaj memoroj. Estas la kvanto de kemiaĵoj, kiuj faras la, sed kiam estas sufiĉe da ĉeloj kun unu ideo, kiu estas la bona ideo kaj kiu funkcias. Ĉi tie oni montras, ke la plantoj, aparte la arboj, estas senmortaj. Ili povas perdi parton kaj tiel kaj daŭre vivi. Tio ne eblas por bestoj. Tio faras, ke arboj povas vivi tre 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 longe. Ĝenerale oni parolas pri tri kvar miloj da jaroj, sed la plej longa, plej maljuna arbo estas en Tasmanio, estas Lomagna Tasmanica, kiu havas 43,000 jaroj. Centre oni montras, ke la trunkoj de la arboj estas forĵetaĵo, kiu estas metita kune. La komparo estas kun mondo, kiu kreskas, grimpas sur sia fekaĵo. Dextre oni montras, ke ĉe planto oni povas havi diversaj branĉoj kun diversaj genotipoj, ne samaj, kiu ne eblas ĉe. Do Noa havis boaton, ŝipon por meti vestojn, sed fakte devus esti du ŝipoj, unu kun la plantoj kaj unu kun la animaloj. Kaj estas tre grava por la boato de la animaloj ne perdi tiun de plantoj, ĉar la plantoj povas vivi solaj sen bestoj, la bestoj ne povas fari tiel. Dankon pro via atento kaj via paciencio. Thank you.